Tēnei ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, nau mai hoki mai, kei te pēhea koe? Ka pai tēnā e hoa. Ooh, kei te rongo i te marangai, hoake tātou ki te titiro. Tītoki, kei te kite koe i te aha? Kei te kite au i te. Titiro ki te mamaru, titiro ki te huinga kapua pouri. Ooh! Irā, kei te hikohiko te uira. Ah! Ka aroha hoki ngā rākau e karawhiua ana e te hau. Oh! E hoa mā, ko te āhua nei, koinei ngā tohu o tēnei wā o te tau, o te ngahuru. Me haere tātou ki a Haumi, māna pea tātou e ārahi ki waho ki te āta titiro. Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga. Pukenga, tūmatarau, ko Haumi au. Ko Haumi au. Kia ora e Hau! Kia ora tamariki mā! E aha ana tātou i te rangi nei? E pirangi ana ki te puta ki waho ki te tirotiro ki ngā tohu huarere o te ngahuru. Whakamīharo ana tamariki mā, hoake tātou! Kuhuna ngā kākahu e pai ai tā tātou rere ki te marangai! E waipuke ana te papa. E mapu kau ana te whenua me he hōpua wai. W, w, waipuke. W, w, wai. Kei te tika hoki koe e Pī. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko W, W, W. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko W te pū o te rā. Titiro tamariki mā, ko ngā mamaru nei te tohu o te marangai tuatahi o te ngahuru. Mīharo! E Hau, he aha ētahi atu tohu o te ngahuru? He pātai pai tēnā, Pipi. Ko te āwhā me te marangai tētahi tohu, ko te hekenga o te tuna hoki tētahi ki a tātou te Māori. Te hekenga o te tuna? Ka heke te tuna ki hea? Ki te moana? Tō punanga hoki e Hura, kei te tika katoa, ka heke rātou ki te moana ki te whānau puapua. Kei whea mai? Ka ora te tuna i te awa me te moana? He tuna tūmatarau. Āe rā, Tītoki, titiro ki raro ki te whenua, kua waipuke haere ngā awa i te marangai nei. Ka heke pea te tuna i a Waitī ki a Waitā. Me heke hoki tātou ki te āta titiro, nē? Ehara, ehara! W, w, Waitī, w, w, Waitā. He tuna! He tuna! Ira! Ira! Auē! Ka aukati te pāpuni i te hekenga o te tuna! Ka aukati i te hekenga o te mauri mai i a Waitī ki a Waitā! Oh, ka kore te tuna e puta ki te moana ki te whānau tōene! Kua hē te mauri o te wai nei. Kua motu te hononga i a Waitī rāua ko Waitā. Kei te tika koe e Pī. E Hau, me haere tātou ki te āwhina i ngā tuna. Auē, ka aroha ngā tuna nei. Ka aroha. Mēnā kua kore te pāpuni nei, kua heke ngā tuna ki te moana. Pai kare! Nā wai te pāpuni nei i hanga e Hau? Umm, he wānanga anō tērā e Pī. He take nui tonu hei kōrerotanga mā tātou, hei ā raurangi. Heoi anō, waiho mai te pāpuni nei ki a au. Māku e whakatika, e kaha anō ai te tūhonotanga o Waitī rāua ko Waitā. E heke anō ai te tuna ki te moana ki te whakawhānau puapua. E heke tuna mā, e heke ki te moana! E rere rā e te wai rā, e eke rā e tuna mā. Mai i te awa ki te moana. Te moana. Mai i a Waitī ki a Waitā. E rere rā e te wai rā, e eke rā e tuna mā. Mai i te awa ki te moana. Te moana. Mai i a Waitī ki a Waitā. Mauri atu ra te aroha ki te hononga motuhake o Waitī me Waitā. Tīhewa, mauri ora. E heke tuna mā, e heke ki te moana! Tamariki mā, kei hea koutou? Oh, kua hoki tātou tamariki mā, kia ora rā tuna mā! Kei te mahara koe ki te pū o te rā? W, w, Waitī, w, W, wai tā, w, w, wai! Ka rawe tō ako i ngā kupu hou, Pītau! Whakamīharo ana tā tātou āwhina i a Tuna mā, hei konei e hoa mā. Kia mahara ake rā tamariki mā, ko te tuna te kaitiaki e pupuri ana i te hono motuhake o Waitī ki a Waitā. Ko te tohu o te mauri ora, kei te āhua o te rere o te wai i te taiao. Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, kei te pēhea koe i tēnei rā? Ka rawe tēnā! Ko te rā whānau ki te kōhanga reo i tēnei rā. Āe! He rā tēnei e whakanui ai tātou i ngā tāngata o mātou whānau. T, t, tāngata! Me kōrero tahi tātou. T, t, tāngata! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko t, t, t. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko t te pū o te rā. Te rā whānau i tēnei rā, kua hari mai mātou i ētahi whakaahua o ō mātou whānau. Ka tū mātou ki te taki i ō mātou pepeha, ki te whakamōhio hoki ko wai ngā tāngata o ō mātou whānau. T, t, taki! Tika tāu, Pītau! Me taki e tātou ō tātou pepeha, kia mōhio ai tātou nō hea tātou. Tihei mauri ora! Ko Kaiora te maunga, ko Kaingaru te waka, nō te rangi ora oku tūpuna. Bleh! Ko taku koroua tēnei. Ko Hura hoki tōna ingoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Wī, he orite tōna matau ki tōu e Hura. Āe, nōna te matau nei. He taonga tuku iho tēnei nā taku koroua i koha mai. He tino taonga tēnā e Hura. Tēnā koutou katoa, ko Pikirangi te maunga, ko Horonui te waka, nō Taurikura ōku tūpuna. Ko māua ko tōku tuakana tēnei, ko Kohu tōna ingoa, kei tērā kura ia. Kei a ia hoki tētahi poi, pēnei i a koe e Pipi. Āe! He rawe ia ki te mahi poi, ki te waiata hoki. Kei te mau māua i ngā kākahu kapa haka. Kei muri i a māua ko tō mātou maunga, ko Pikirangi. Nō reira tēnā koutou katoa. Tēnā koutou katoa. Ko Pikirangi te maunga, ko Horonui te waka, nō Taurikura ōku tūpuna. Ko taku whānau tēnei, ko Nīkau tōku pāpā, ko Moeoha tōku māmā, ko ōku tuāhine ēnei, ko Kohu rāua ko Pipi. Anei ahau, ko Pītau Pōtiki. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Pītau Pōtiki mīharo! He moko kauae anō! Āe, he moko kauae tō māmā, pēnei i au nei. He rerekē ō kōrua moko kauae. He ataahua ō kōrua moko e Pī. Tēnā koutou katoa. Ko Matarahi te maunga, ko Pītau Whakareia te waka, nō Waiora ōku tūpuna. Ko taku kuia tēnei, ko Kui Mihi, nāna au i whakatupu. He kākāriki te tae o ana whatu, he rerekē i ōku nei. Kei te tū ia i mua i tō mātou waka, i a Pītau Whakareia. Ko Tītoki tōku ingoa, tēnā koutou katoa. He kākāriki te tae o ōna whatu, pēnei i ōku makawe. Ka mau mōhiti ia pēnā i a koe, Tītoki. Ka mau mōhiti hoki tōku pāpā. Tika tau e Pī! He kaiako tō māua pāpā ki te kura rā. Ka rawe te whakanui i ō tātou whānau. Me karanga pea a Haumi! Haumi! Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga. Pukenga, tūmatarau, ko Haumi au. Ko Haumi au! Tēnā koutou tamariki mā! Tēnā koe Haumi! Ko te rā whānau i tēnei rā Haumi! Kua haria mai e mātou ētahi whakaahua o ō mātou whānau ki te kōhanga reo. He nui ngā oritenga me ngā rerekētanga e kitea ana i ngā whakaahua nei. He orite te tae o ōku makawe ki ngā whatu o te kuia o Tītoki. Mau mohiti ai au pēnei i te pāpā o Pipi raua ko Pītau. Hmm, ka rawe tamariki mā! Ahakoa he rerekē tātou i a tātou, he ātaahua, he motuhake tātou katoa. He māwhero ahau, pēnei te tae o te tarau o Hura. T, t, tarau, t, t, tae! Ka rawe te tae māwhero ki au. Taku kiri nō tua. Taku mana nō runga. Aku waewae ka tau ki ōku whenua ka rarau. He rā i te rangi, he whetū i te pō. Pēnei te taiao, he rerekē tātou katoa. Taku motuhaketanga, aku rerekētanga. Whakanuia rā. katoa ki a au te rā whānau i tēnei rā. Me au tahi. He rawe te tūtaki ki ngā tāngata o koutou whānau. T, T, tāngata. Ko T te pū o te rā. Tamariki mā, kua kai tonu tātou. Ko te tūmanako i rawe ki a koe te rā whānau e hoa. Kua kai tonu mātou. Ka kite anō i a koutou apōpō, nē? Horoia ō koutou ringaringa, tamariki mā. Mā te wā! Kia mahara ake tamariki mā, ahakoa he rerekē tātou i a tātou, he motuhake, he ātaahua tātou katoa. Whakanuia, whakatairangahia ō tātou rerekētanga. Hei āpōpō! Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo. Kia ora e koro. Kia ora tamariki mā. Haumi e hui e, tāiki e. E te ūkaipō te reo Māori. Kia ora! Ūkaipō! Ū, ū, ūkaipō! Me kōrero tahi tātou. Ū, ū, ūkaipō! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko U, U, U. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko U te pū o te rā. E pīrangi ana ahau ki te puta ki te tākaro, ki waho. Ko tāua, tāua e hoa. Hanga makariri ana a waho e hoa, e heke ana te ua. Pai ano? Hmm, me karanga pea a Waropai. Waropai! Waropai! Ko Waropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro. Haere, haere mai. Kia ora Waropai, he aha kē tēnā e mau nā koe? He pākē tēnei hei kaupare i te ua, e maroke tonu ai ahau ahakoa te ua. Ooh, rawe! He aha hoki ērā kei ō waewae? He pāraerae ēnei, he momo hū i whakamahia ai e ngā tūpuna Māori. I nē? Ka pai ki a mātou ētahi kākahu ārai i te ua me te makariri. Ā kāti, anei. Wī! Kua uhia tātou ki ngā koti ua rangatira katoa i tēnei ao. Uhia! U, u, uhia! Tō koi hoki e taku tungāne. He aha kē ēnei? He aha ngā mea o nehe e hāngai ana ki ngā mea o ēnei rā? He rite ngā hū ki ngā pāraerae. Nē rā? Āe rā, Pītau, ka tika hoki. He āhua rite te hatete ki te ahi. Huhuhuhu, tō koi hoki e Hura. Hā, he rite te pākē ki te koti ua. Ō, tō koutou kerewa hoki e hika mā, kia tirohia anō e tātou. Hū, pāraerae, pākē, koti ua, ahi, hatete. Tīhā! Kua tutuki! Uhia mai rā ki ngā kahu o uki. Ki te mahana o te ūkaipō uhia, uhia mai rā, uhia mai rā e, uhia mai rā e. Ooh, hoki mai tamariki mā te makariri hoki! Ka nui te mihi tō āwhina i tēnei rā e hoa. Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Ka rawe hoki! Āe, ko ū te pū o te rā. Hei āpōpō! Kia tau ngā manaakitanga. Ū, ū, ūhia, e ūhia tonutia ana koutou ki ngā mihi. Hei konā! Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e, hui e, tāiki e! Kia ora e hoa mā! E, Pipi, Pītau, ka rawe hoki ō kōrua kākahu whakaari! Āe, i kī a Māmā mā māua ngā kākahu e whiriwhiri i tēnei rā. He pūrerehua ahau. I rongo ahau i te wairua tuahangata. He tino rawe te mau kahu whakaari. Whakaari! Wh, wh, whakaari! Ka pai Pītau! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko wh, wh, wh. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko wh te pū o te rā. Kei te hiahia hoki ahau ki te mau kahu whakaari, hoake tātou ki a Haumi! Hurō! Kia ora tamariki mā! Kia ora Haumi! Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga. Pukenga, tūmatarau, ko Haumi au. Ko Haumi au. E Hau, kei te pirangi mātou ki te kuhu i ngā kahu whakaari. Kia pai mai hoki, he maha ngā whiringa mō koutou. E Pipi, tapa tapa hē ana tō kahu whero. Whero! Wh, wh, whero! He aha ahau i te rangi nei? Hmm, he kaitīnei ahi pea? He kaitiora pea? Arr! E hoa mā, kei a koutou te tikanga. Kia maumahara, kua wātea mai ngā kōwhiringa katoa! He pōtae, he tarau, he kahu roa e. Mō te whakaari, koia kei a koe. Kōwhiri, kōwhiri, kōwhiritia. Kia mahara ake rā kei a koe te tikanga. He kaitiora, he kaitiora, ka tūhurahura me tāku kākā. He hoari, he puiaki me te karanga. Arr! Ka ora! Inā te tini, inā te mano o ngā kōwhiringa hei tīpako, he pūrerehua, he kaitiora. Kia mahara ake rā kei a koe te. Tamariki mā, ka nui tēnā. Kia karakia tātou. Whakamīharo ake nei ngā momo kākahu whakaari e hoa mā. Āe marika! Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Wh, wh, whakaari. Wh, wh, whero. Ka tika hoki Pītau, ko wh te pū o te rā. Kia kaha hoki te tākaro me ngā kahu whakaari. Kia tau ngā manaakitanga. Ko tō pohewatanga tō tino hoa. Hei konei tuahangata mā. Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, kei te pēhea koe? Ka pai, kei te haere mātou ki waho ki te tūhura haere. Hoake, kia tūhura tahi tātou! He aha ngā puiaki ka kitea i te rangi nei? Ah, he mumu tawa! Mumu tawa! M, m, mumu tawa! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko M, M, M. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka pai. Ko M te pū o te rā. Ai, he aha rā tēnei? Kua tukia tētahi mea. Kia ora e hoa, kei konei au. Ko Aropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro. Haere, haere mai. Hmm, tēnā, whakawātea mai he wāhi ki ahau. E tapu ai. Ooh, he aha rā tēnei? Ā, he mātātoka tēnei. Mātātoka, m, m, mātātoka. He aha te mātātoka? He mahuetanga o te otaota, o tētahi mea ora rānei nō ngā rā onamata. Nō reira, He aha rā ēnei? He rau? He tapuwae kē ēnei e Hura. He tapuwae. Āe, he tapuwae nō te moa. Moa, me, me, moa. Ā, ka hoki aku mahara ki ōku hoa manu. Hā, he hoa koe nō te moa waro pai. Āe rā, ā tēnā, māku tātou e hari ki ngā wā o mua. Me pupuri ringa, kia rite, hoake! Ooh! Whakamīharo ana! Nau mai ki te ao onamata e hoa mā. Ira, ira, he manu tino nui kei kō! Manu, me, me, manu! Ā, koia, he moa ērā e kaiotaota ana, kia whakatata atu tātou e hoa mā, engari me huna tonu, kai ohorere rātou. Ui, kātahi te rahi o ērā manu! E hia ngā moa? Māku e tatau, tahi, rua, toru, whā! E whā ngā moa! Kai tawhiti e Pī, he ātaahua te moa. Tirohia tōna kakī roa me ōna huruhuru tae atu ki ngā waewae pakari. Kei tāku hoa, moa waewae roa, he manu takahi ngahere, he manu tino toa. manu tino toa. Titiro e hoa mā, he tapuae, he tapuae! E rite nei te āhua ki tā tātou mātātoka. Ka tika hoki Tītoki. Auē! Kei te mura mai taku matau! Oh, he pouākai tērā, he manu o te ao kōhatu. Auē, waro, e tere ana te kāhura ki raro! Āe, ko te moa tētahi o ana tino kai. Ai! Me hoki pea tātou ināianei. Hei konei e hoa mā. Whew, i wehi katoa au i te pouākai rā. Tika tāu, Tītoki. Kua hoki au ki taku ana ināianei. Tamariki mā, kei hea rā koutou? Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Me, me, mātātoka, me, me, moa, me, me, manu! Ka rawe toa koe ngā kupu hou, Pītau! Tērā pea, he mātātoka kei o koutou takiwā. Hei konei e hoa mā! Tērā te whakataukī, Tiakina tō tātou reo rangatira, kei ngaro pērā i te moa. Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e, hui e, tāiki e! Pītau, he aha kē tēnā? He anga tēnei. I kitea nōku i te ngahere me taku whānau. Auē, e Hura, he aha tō mātau e mura nā? E mura nei pea i te mea kāore tēnei momo anga e ahu mai i te ngahere. Me whakahoki pea i a ia. Me pēhea tātou e mōhio ai i ahu mai i hea? Pītau, me whakatata i te anga ki tō taringa, ka whakarongo ai. Whakamīharo ana! Nō tēhea atua tēnei tangi? Nō Tangaroa tēnei tangi, nō te moana kē te anga. Heoi anō, he aha e kitea ai i reira? I te ngahere? E aua hoki! Me pātai pea a Haumi. Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga. Pukenga, tūmatarau, ko Haumi au. Ko Haumi au! Kia ora e aku punua kākahi whakairoiro, Kei te pēhea koutou? Haumi, i kite au i tēnei anga ki tuawhenua. E Hau, e mōhio ana koe he aha tērā i kitea ai ki reira? Hmm, he pātai pai tēnā e hoa mā. Kua rongo rānei koutou mō te tai āniwhaniwha? Āniwhaniwha? Ā, ā, āniwhaniwha, me kōrero tahi tātou. Ā, ā, āniwhaniwha! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko A, A, A. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko A te pū o te rā. Piki mai rā, Tamariki mā, me ruku rawa tātou i te moana e mārama ai ki te tai āniwhaniwha. Tai āniwhaniwha, ā, ā, āniwhaniwha. Nā reira e hoa mā, ka. hua mai te nuinga o ngā tai āniwhaniwha i te rūnga o te whenua. I te rū whenua. Ka oreore ana a Rūaumoko i te kōpū o tana whaea, ka rū te whenua, ka ākina ake ai ngā wai o Tangaroa. Ka puta ngā ngaru i te kare o te moana. Pai kare Rūaumoko! Ka tata atu ana ēnei ngaru ki uta, ka pōturi haere, ā, ka pupuhi, ka teitei, ka tōpū hoki. Kia kotahi te ngaru, he ngaru nui hoki! Ai auē, ka mataku au ki te tai āniwhaniwha. E pai ana Tītoki, ki te rite tātou, ka hore he take o te mataku. Āe, Tītoki! Me whakamahi ō mōwhiti kia āta tirotiro i te tai āniwhaniwha. Kia ora Tītoki. Hō, arā, arā! Ka rewa hoki ngā anga ka kawea e te tai, ā, ka tau atu te tai ki uta, ka tau atu hoki ko ngā anga nei ki te tuawhenua. Ka whai anō taku kitenga i tēnei ki tuawhenua. Umm, tērā pea, Pītau. E Hau, ki te hua mai tētahi tai āniwhaniwha, me aha? Mēnā kei tētahi rohe ki tai koe, me haere ki ngā hiwi e haumaru ai. Kaua rawa koe e noho ki tai, me piki maunga. Ki te kaha te rū, ki te roa te ū, me haere, me piki, hoatu! Ki te kaha te rū, ki te roa te ū, me haere, me piki, hoatu! Kia hua mai he tai āniwhaniwha. Auē, me aha, me aha, me haere, me piki, hoatu. Ki te kaha te ū, ki te roa te ū. Me haere, me piki, hoatu. Ki te kaha te ū, ki te roa te ū. Me haere, me piki, hoatu. Kia hua mai he tai āniwhaniwha. Auē, me aha, me aha, me haere, me piki, hoatu. Kia mahara. Whū, ka rawe hoki tērā waiata. Pai ā! Kua ākona ngā tikanga e haumaru ai i te wā o te tai āniwhaniwha. Ngā mihi nui ki a koe e Hau, tō mōhio kē hoki. Ka mutu pea! Tamariki mā, kei hea rā koutou? A kāti, kua hoki tātou. Tēnā koutou i tā tātou noho tahi i tēnei rā e hoa mā, e mahara ana rānei ki te pū o te rā? Tika! Ko A, A, A! Hei apopo e hoa mā! Kia mahara mai koutou, ki te kaha te rū, ki te roa te ū, me haere, me piki, me hoatu. Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e tāiki e! Kia ora e hoa, kei te pēhea koe? Ka pai hoki tēnā, kei te tino pai mātou. He aha hoki tērā? E aua hoki, te āhua nei nō waho taua oro. Me haere tātou ki te tirotiro? Auē! Kua ahatia? Ooh, ka whakamahia i aku mōhiti! He, He hōiho! He, he, hōiho! Me kōrero tahi tātou. He, he, hōiho! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko he, he, he. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka pai. Ko he te pū o te rā. He hōiho. He aha tāna i konei? Ha ha, he hōiho hātakēhi. He, he, hātakēhi. Titiro! Kei te toitoi te hōiho. Mīharo! Titiro! Kei te hārapa te hōiho. Mīharo! He, he, hārapa! Auē! Me hoki ia ki tana pātiki, kei raru katoa a waho nei. Haramai hoiho, haramai. Kāore ia i haramai. Me whakahoki tātou i te hoiho ki tana pātiki. Engari ka pēhea hoki? Ko wai tētahi tangata mōhio? Mā wai tātou e āwhina tamariki mā? Āe, mā Waropai! Ka tika hoki! Haere mai Waropai! Ko Waropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro. Haere, haere mai. Kia ora tamariki mā, kai te pēhea koutou? Kua raru mātou Waropai. Aue, he aha hoki te raru? Kei konei tētahi punua hōiho. Oh, āe, kai te kite au. Engari, mehemea ka hārapa ia, ka takahia ngā taputapu me ngā tipu i waho o te kōhanga reo. Nō reira, me whakahoki mātou i a ia ki tana pātiki, engari kāore mātou e mōhio me pēhea. Āe, me hoki ia ka tika. Ehara te kōhanga reo i te wāhi tika mō tētahi punua hōiho, mā hea mai ia ki te kōhanga reo? I kuhu ia mā te kēti tuwhera. I ngana tētahi ki te ārahi i a ia ki te kēti? Āe, i ngana au ki te ārahi i a ia, engari, auare ake. He aha tētahi atu rautaki waro pai? Hmm, kāore e kore kai te hiakai te hōiho ināianei. Tērā pea me whakamahi ētahi kai o te māra hei ārahi i a ia ki te kēti. Ka tika hoki! Hmm, he aha ngā tino kai a te hōiho? Ooh, he pai ki ngā hōiho ngā momo tipu me ngā hua whenua pēnei i ngā rētihi me ngā kāroti. Kai te tipu ērā ki te māra kai te kōhanga reo? Āe, kei reira, kei reira! Huhuhu, tō mōhio hoki Pītau, āna, me hauhake ētahi kāroti me ētahi rētihi hei ārahi i te hōiho kānewa ki te kēti. Mā reira ka hoki ia ki tōna pātiki. Ka pai hoki e Waro! Māu mātou e mātakitaki kia tika ai a mātou mahi, nē? Ka tika hoki tamariki mā, māku koutou e tiaki, kai raru. Auē! Kua hanga pākarukaru tonu te papa i waho nei. Engari, kei te mōhio tātou me pēhea te ārahi i te hōiho ki te kēti ināianei. Me hauhake ngā kai i te māra i te tuatahi. He aha nō aua kai e hika mā? Āe, he kāroti, he rētihi hoki. Anei, nāku i hauhake. Āe, ko ērā ngā tino kai a ngā hōiho. Ū, kia tūpato koutou tamariki mā, kai whanaia koutou e te hōiho. Haramai hoiho! Haramai hoiho! Oh, kua hoki te hoiho ki tana pātiki. Hurō! Hurō! Hārapa, hārapa ana te hōiho, parahutihuti te haere. I ngā pārae, i ngā pātiki, kia kamakama e hika. Hārapa, hārapa ana te hōiho, parahutihuti te haere. Kei māhue koe, kei muri koe, ka ipu e hua i e. Kipa, kipa, hie, hie, kipa, kipa, hie, hie. Toitoi hārapa, hōiho hūkerekere. Kipa, kipa, hie, hie, kipa, kipa, hie, hie. Toitoi hārapa, hōiho hūkerekere. Hārapa, hārapa ana te hōiho, parahutihuti te haere. Tamariki mā! Hoki atu e hika mā, ka noho tonu au ki konei whakapaipai ai. Nē rā Waropai. Āe me kamakama, kai rīria koutou e te kaiako. Kua hoki tātou e hoa mā. He autaia tonu ngā mahi i te rā nei, nē? Āe! Ngā mihi ki a koe. Mō i āwhina mai i a mātou i te rā nei. Kei te mahara koe ki te pū o te rā? He, he, hōiho. He, he, hārapa. He, he, hoake! Āe, ka pai Pītau, ko he te pū o te rā. Kia karakia tātou. Hei apōpō e hoa mā. Kia tau ngā manaakitanga a te wāhi. Ka tuarehe ngā kōrero hōiho i te rangi nei, nē? Ā tōna wā e hoa mā. Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e, hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, kei te pēhea koe? Ka pai hoki tēnā, kei te tino pai mātou. Kei te tinu paraoa parae mātou i tēnei rā. P, p, paraoa parae, me kōrero tahi tātou. P, p, Paraoa parae. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko P, K, P. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko P te pū o te rā. Āe, ko te tunu parāoa parai tā tātou mahi i tēnei rā, me peka atu tātou ki te whare o Waropai, māna tātou e āwhina, whai mai i a mātou. Kei hea te kuaha ki te whare o Waropai? Kua wareware katoa. Kia ora e hoa, kei konei kē te kuaha! Ko Aropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro, haere, haere mai. Hu, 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 hu. Nau mai haere mai e hika mā, anei taku kāinga e tuwhera nei ki a koutou. Me tīmata ki ngā mahi horoi ringa nē. Huhuhuhuhu, ko te tunu parāoa parai te mahi i tēnei rā, he mahi pārekareka tēnei ki a au. Engari, kai te mōhio koutou ki te tino wāhanga? o tēnei mahi ki a au? He aha e Waro? Ko te kai. Ka tika hoki Waropai. Nō reira, he aha te mahi tuatahi Waropai? Ū, me titiro ki ngā kai ka whakamahia e tātou. Anei, he īhi tēnei, mā te īhi ka rewa te parāoa. He huka tēnei, koinei te kai a te īhi. Me rewa te huka ki te wai mahana, nē? Āe tō koi hoki e Pipi. He puehu parāoa tēnei, koinei te tino wāhanga o te parāoa parai, me te tini o ngā kai pēnei i ngā keke, i ngā momo parāoa, i ngā parāoa rimurapa, me ngā pihapiha. Mm, mm. P, p, puehu parāoa. Ka tika hoki Pītau. He wai mahana tēnei, mā te wai mahana te ihi e whakaoho. He tote tēnei, he kīnaki mōkarakara te tote. Koinei katoa ngā kai hei whakamahi mā tātou tamariki mā. Whakamīharo ana Waropai. Huhuhu, kai te pai, kai te maumahara koutou ki ngā mahi ka whai mai? Me rewa te huka ki te wai mahana, nē? Ka tika hoki! Kātahi ka ruiruia te īhi ki te wai mahana, nē? Umm, tika katoa e Pipi, me waiho kia oho ai te īhi. Waropai, hei aha anō te huka? Kua wareware. Hmm, ka rongo te īhi i te mahana o te wai, ka oho mai, kātahi ka huri ki te kimi i tā rātou tino kai, arā i te huka. Whakamīharo ana! Ooh, kua oho te ihi ināianei, kua kainga hoki te huka, me aha tātou ināianei e Hura? Ka raua te puehu parāoa me te tote ki tētahi oko nui. Kei runga noa atu koe. He nehunehu te āhua o ngā paura nei. Ka ringitia te wai mahana ki te parāoa puehu ka ranua ai. He hāwareware te āhua o te parāoa pokepoke nei. Tika katoa e Hura. Kātahi ka aha Tītoki? Me pokepoke! P, p, pokepoke! He ngohengohe te āhua o tēnei parāoa pokepoke. Huhuhuhu, he aha te mahi ināianei Pītau? Me tapahi! Āe, me tapahi. Māku tēnei mahi, nō te mea me tapahi ki te naihi koi. Kei whara koutou tamariki mā. Āe, me haumaru! Ū, nā he aha te mahi ināianei tamariki mā? Umm, me parai! P, p, parai! Āe, he mahi mōrearea te parai. Ehara i te mahi ma te tamaiti pakupaku me tana kotahi. Huhuhu, autaia koe Pītau, tika tāu e Hura, māku e parai, nō te mea he mahi mōrearea hoki tēnei mā te pakeke anake. Āe, me haumaru! Ringitia atu te hinu ki roto i te hōpane, kātahi ka whakakā i te tō, kia wera rā anō te hinu. Ka pai ā koutou mahi tamariki mā, kua eke nei tātou ki taku tino wāhanga o te mahi nei, huhuhu, ko te. Kai! E mea ana koutou e hika mā, huhuhuhu. Māku te karakia kai, nau mai te kai e hora nei. I tupu a rangi, i tupu a nuku. Kia ō pai mai ki te puku. Haumi e, hui e, tāiki e. Auē, kua puta a Pito! Āe, kua whiu au! Kua tinga te ngarara. Mau roa ana te reka e. Hīhī. ana te hōpana hei tunu i te parāoa. Ka pakapaka ngā tapa, ka reka te tāwara. Tīkina ngā kīnaki. Māu anō e whiriwhiri, kainga kia mākona. Ahakoa mōkarakara. Ahakoa āwenewene. Mau roa ana te reka e. Mau roa ana te reka e. Tamariki mā, hoki mai ki te whāriki, hoki mai. Me hoki tātou e hoa mā. Āe hoki tamariki mā, kua ea te wāhi ki a au. Noho ora mai rā e hika mā. Haere rā waro pai. Ka mau te wehi o ngā mahi i te rā nei, nē? Āe! Kei te mahara koutou ki te pū o te rā? P, p, parāoa parae, P, p, puehu parāoa, P, p, pata pīnati, P, p, parāoa pokepoke! Āe, Ka pai Pitau, ko P te pū o te rā. Kia karakia tātou. Hei apōpō e hoa mā. Te pai hoki o ngā mahi tunu parāoa i te rā nei, nē? Namunamu āna ngā kai. Ngā tōna wā e hika mā. Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Ka pai, tamariki mā, kua tae ki Reporiki! Kaua e wareware ki ā tātou tikanga. Me noho tahi tātou katoa, kaua e tawhiti te haere. Pipi mā, kei te kōrero ahau ki a koutou katoa. Ae e whai! Kia ora e kare mā, kei te ako mātou mō te repo i tēnei rā, nō reira, kua tae mai ki Reporiki! He rawe katoa te repo ki a au. Me au tahi Pītau, ka whai wāhi pea tātou ki te whakatika i tō poi e Pipi. Kua tāwikowekohia te taura o taku poi, titiro! Taihoa e poi, māku koe e whakatika kia pakari anō ai tō hanga! Hoake tātou e hoa mā! Me kimi harakeke tātou ki te whakatika i taku poi. E hau! Kei konei kē koe! Kei te aha koe i konei? Kia ora tamariki mā! Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga. Pukenga, tūmatarau, ko Haumi au. Ko Haumi au! Ha, he ātaahua te repo nei, nē? Ka rawe te noho tahi ki ōku hoa o tēnei repo. Whakamīharo ana e hau! E hau, kei te kimi rau harakeke mātou ki te whakatika i taku poi. Auē, Pipi, taihoa e poi, ma mātou koe e manaaki. Me haere tātou ki te pā harakeke, kei reira hoki te kāinga o Kui Pūngāwerewere. Nē! Ooh, āe, Pipi, e whakapono ana ahau māna tātou e āwhina. Pai ā! He rawe ki ahau te repo, he maha ngā āhuatanga mīharo i konei. Tika tāu e Ti, inā hoki te rerehua o ngā pua raupō. He rawe te harakeke ki a au, tamariki mā. He rite tonu te whakamahia o te harakeke e ō tātou tīpuna I te wā i a rātou mā. Nē? Why? He maha ana whakamahinga. He hanga kete, he raranga whāriki. Ka pēhea ngā kākahu? Ka pēhea te aho hī ika? Aua āhuatanga katoa e hoa mā, he mīharo nē? Wēkenerū! He momo kaitiaki te harakeke e hau. Tika tāu e Tī, ko te harakeke he kaitiaki e hono nei i a tātou ki te whare pora. Rāna tikanga, he raranga, he whiri, he whatu. Wh, wh, whiri, wh, wh, whatu! Tō karewa hoki e Pī, ko wh te pū o te rā. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko wh, wh, wh. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko wh te pū o te rā. Hā, kua tae ake e hoa mā. Irā, irā, kei reira a Kuia Pūngāwerewere. Kia ora e kui! Tēnā koutou tamariki mā, nau mai ki Reporiki. Kei te aha koutou? Kua tae mātou ki te hauhake muka, hei whakatika i taku poi tāwekoweko. Mahi tika ana. Me tūtakitaki koutou ki te whānau harakeke kātahi Ka pātai atu, nē? Āe marika! Tēnā, āta tirohia i roto rā, ki waenga i ngā rau, kei reira te whānau harakeke e noho ana. Māku e titiro e kui. Tirohia te rau i waenganui. Ko te rau pēpi tērā, ko Rito. Tōna ingoa. E kōaro ana ia ki tōna whaea, ko Māmā Āhuru tēnā. Ko te rau e tiro hāngai ana ki te māmā, ko te rau matua. Ko Matua Tāwharau tōna ingoa. Ko ia te kaipupuri i te muka. Tēnā koutou e te whānau harakeke. Kia ora tamariki mā, nau mai ki tō mātou kāinga. E te whānau, kei te kimi muka mātou hei whakatika i taku poi. Ka āwhina mai koutou. Ae rā Pipi, kei muri nei te muka. Kua oti kē i a Kui Pūngāwerewere mā te āta whakarite. Ooh! E kui, tēnā, hoatu te muka ki a Pipi hei whakatika i tana taura tāwekoweko. Āe e whai! Tēnā koe, e kui. Otirā tēnā koutou katoa e te whānau harakeke. He taonga nui whakaharahara nō Reporiki! Tēnā hoki koe e kui tō kaha ki te āwhina i a mātou. Māmā noa iho tamariki mā. E kui, ka ako mai koe i au ki te whiri i te taura o taku poi? Pai ā! Tāmirotia te muka, whiria te taura, patungia te kākahu, rangā te kete. Katoa ngā taonga nei ka heke mai i te whānau harakeke. Mai i te whānau harakeke. Kei whea mai? Kua tika taku poi! He rauemi tūmatarau te harakeke. Tēnā koe kui i ēnei akoranga a ō tātou tīpuna. Noho ora mai rā koutou. Tamariki mā, hoki mai ki te pahi, kua wehe tonu tātou. Ooh, haramai tātou tamariki mā! I tino mīharo tā tātou haerenga ki Reporiki. Āe marika! Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Wh, wh, whiri, wh, wh, whatu! Tēnā koutou i āwhina mai te rā nei. He apopo e hoa mā! Kia mahara ake rā, tamariki mā. He wāhi mīharo te repo. Koinei te kāinga o te pā harakeke. Ka nui ngā taonga a te Māori i ahu ai i te harakeke. Hū! Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e, tāiki e! Morena e hoa, kei te pēhea koe? E tino hīkaka ana ahau ki te mahi tahi i tēnei rā. He aha ēnā tītoki? He oko i waihangatia ki te uku, he mīharo nē? O, o, oko! Ka tika hoki Pītau, he oko! O, o, oko! Hara mai tētahi āhua Pītau! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko o, o, o. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko o te pū o te rā. Me peita pea tātou i ngā oko nei kia ātaahua katoa mai te hanga. Auē! He aha taku matau e mura nei? E mura ana nā te mea kāore ā tātou peita. Ai auē! Kāore ā tātou peita. Hmm! Me hanga mai i ētahi peita mā Waropai tātou e āwhina. Ko Aropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro, haere, haere mai. Kia ora e Waro, e pirangi ana mātou ki te peita i a mātou oko uku. Wī, he rawe ēnā o kouku. I mōhio rānei koutou i ahu mai te uku i te whenua, i te one? I ahu mai a Hineahuone i te one. Whakamīharo ana! Ka taea hoki e tātou ētahi peita te whakarite ki te uku me te one. Ooh, rawe! Me pērā tātou, me mahi peita! Tuatahi ake me kōwhiri ngā tae. Anei ētahi momo oneone ka whakamahia hei tae. Taihoa, ka hua mai ngā tae i ngā oneone nei. Ae rā e Hura. He kōkōwai tēnei, he momo oneone te kōkōwai. O, o, oneone! Ka pai pītau, he kerewhenua tēnei ka whakamahia hei tae kōwhai, hei tae karaka anō hoki. Whakamīharo! He pukepoto tēnei, he momo oneone anō te pukepoto. Umm, ka mau kē te wehi! Ka whakamarokehia ngā oneone, ka kaniorohia ki te pōtuki, ā, kua huri hei paura. He mea nui tēnei, te kanioro i te oneone i roto i te oko. Tino rawe e Waro! Huhuhuhu, anei e kare mā, ko te kāpia tēnei o te kauri. Ka whakaritea hei ngārahu, arā hei tae pango. Whakamīharo! Ka hua mai te kāpia i te rākau. Umm, āe rā, ka tahuna te kāpia kia huri hei awe. Ka tāpirihia anō te kāpia me te wai, ā, kua rite hei peita pango. Wii! Ka rawe, mā wai te kōkōwai? Māku te kōkōwai e hoa. Māku te pukepoto. Māku te kerewhenua. Māku te ngārahu, arā, te pango. Huhuhu, ka rawe, me whakawhenumi te whātīpune o te paura tae. Tahi. Rua. 3, 4. Me te hāwhe tīpune o te paura kāpia, o te hinu rānei. Me te toru tīpune o te wai. Tahi, rua, toru! Huhuhu, arā, kua rite ki te peita. Wīare! Tirohia tātou oko! He peita! He peita! Āe rā, Titoki! He peita mai te whenua tonu, mai te taiao tonu. Nō te uku, nō te one, nō te pua, nō te hua. Nō tai o te taiao, o te whenua, ah, ah, ah. Kia tīmata ki te kokowai, kura pakaka. Karakapa kura kura, kere whenua ko whai hoki. Pounamu me te kakariki, puke poto wai poroporo. Kura te ama whero, ngarahu pango. Ka tae ake ra ki te tea. Ka mahara koe i ahu mai i hea. Nō te uku, nō te one, nō te pua, nō te hua. Ngā tai o te taiao, o te whenua, ah, ah, ah. Tau kē tamariki mā, kua maroke te peita ināianei. Tau, tau, tau ana e kare mā. Kia ora Waropai! Tamariki mā! E mahara ana koe ki te pū o te rā? Kia o o ora! Tika e hoa! Ko o! Hei konā mai! Kia tau ngā manaakitanga a te wāhi ngaro. Ka ahu mai ngā tae me ngā peita i te whenua me te taiao. Whakamīharo ana. Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, nau mai hoki mai, kei te pēhea koe? Ka rawe! E whiti ana te rā ki waho, kei te hiahia ahau ki te puta ki waho. Me au tahi! Me haere tātou ki te hōpara i te ngahere? Āe, kei te haere mātou ki te tūhura i te ngahere. Ka haere mai koe? Ka pai! Me haere tātou ki te tūhura i ngā rākau a Tāne Mahuta. R, r, rākau! Me kōrero tahi tātou. R, r, rākau! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko r, r, r. Ko te pū o te rā, ko te ara pū Māori, hā, ka whai. Ko R te pū o te rā. Kāti, hoake tātou ki waho. Me karanga tātou ki a Waropai kia piri mai ia ki a tātou. Waropai, kei hea koe? Waropai! Ko Waropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro, haere, haere mai. Kia ora tamariki mā. Kia ora Waropai! Kei te aha kē tātou? Kei te haere tātou ki te ngahere. Ake tātou ki te ngahere. Irā, he rau. R, r, rau. Tika tāu Pītau, te āhua nei, kua taka tēnei rau i tētahi rākau. R, r, rākau! Tēnā, me rapu e tātou te rākau nōna tēnei rau. Ai! Ū, e Hura, kai te pai koe? Kua whara taku pona. Ū, i wau nei. Waro pai? Kei a koe rānei tētahi piriora? Karekau e Pī. Me aha hoki tātou? Kua whara te pona o Hura. Kua kitea e aku mōwhiti tētahi tipu kawakawa. He aha te tipu kawakawa? He rongoā Māori te kawakawa, he tupu whakaora i ngā tini mate o te tangata. Re, re, rongoā! Tika tau, Pītau? Umm, me kato e tātou he rau kawakawa hei whakaora i te pona o Hura. Āe, ka katohia ētahi rau kawakawa, ka kōhua ki te wai māori, kātahi ka whakatakoto ki te mamae kia ora anō. Me kato e tātou ngā rau kua kainga e te ngārara, arā, ngā rau kōhaohao, koinei ngā rau pai. Ka mutu, he rau wahine, he rau tāne hoki o te rau kawakawa. Anei te rau wahine, he kōpiko te tapa, anei te rau tāne, he koi te tapa. Kei te mōhio koe me aha tātou i mua i te kato i ngā rau kawakawa? Āe, me karakia tātou i te tuatahi. Tō atamai hoki. Māku tā tātou karakia e taki. Tēnā rā koe Tītoki. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Ko ā rāua tamariki e karapoti nei i a tātou, nau mai rā e ngā hua o Tāne Mahuta. Tūturu whakamaua kia tina! Tina! Haumi e! Hui e! Tāiki e! Me mātua kato i ngā rau kawakawa e whitikina ana e ngā hihi o te rā. Kāti tamariki mā, kia hoki atu tātou ki tōku ana ki te kōhua i ngā rau nei. Anei rā te kōhua mō ngā rau kawakawa. Anei ngā rau kawakawa waropae. Tēnā koe e Tī, tamariki mā, mā tētahi pakeke tēnei mahi, inā rā he tino wera te wai. Tēnā koe i tō āwhina waropae, te āhua nei kua rite ngā rau kawakawa. R, r, rite! Anei rā e Hura, ka uhia tō pona ki te rau kawakawa. Ngā mihi Tītoki! Kawa e Ki te whara koe kia mauri tau Kia mauri ora Ākina puta Ākina puta. Ai o nuku he rau whakamahu Ai o rangi he rau whakapai Ai o tata he rau whakaora Kawa, kawa e, e. Hākina hāputa Hākina hāputa. Tēnā koutou i whakaora mai anō i taku pona. Tamariki mā, kua karakia tātou. Ka kite anō Waropai. Ahakoa taku wharanga, ka rawe tā tātou haerenga ki te ngahere i te rā nei. R, r, rawe! Āe rā, Pītau, ko R te pū o te rā. Ka rawe hoki ō mahi i te rā nei, hei āpōpō, nē? Hā, kia karakia tātou. Kia tau manaaki. Kei wareware i a koutou tamariki mā, i mua i te kato rau kawakawa, me karakia tātou. Ka kite anō e hoa mā! Kia ora, ko Pipi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e, hui e, tāiki e! Kia ora e hoa, kei te pēhea koe? Ka rawe! Kei te tino pai mātou. Kua haere taku tuakana ki te Koroneihana. I haere ia ki te taha o tana kura. Koroneihana, k, k, Koroneihana! Kura, k, k, kura. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko K, K, K. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka whai. Ko K te pū o te rā. Ā, he aha te koroneihana? Wī, kāore au te mōhio. Kei te mōhio koe e hoa? Tika, me haere tātou ki te kite i a Haumi. Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga. Pukenga, tūmatarau, ko Haumi au. Ko Haumi au! Kia ora e Hau! Kia ora tamariki mā! E Hau, kei te mōhio koe ki te Koroneihana? Wai, he hui tērā hei whakanui i te whakawahinga o te Ariki Nui. Ooh! Kei te pīrangi au ki te haere ki te Koroneihana ināianei. A tēnā, piki mai tamariki mā, kia kōrero tonu tātou. Hui katoa mai ngā iwi o te motu ki runga o Tūrangawaewae marae, he marae Kīngitanga. Kīngitanga, k, k, Kīngitanga. He aha ētehi o ā rātou mahi e Hau? Ka pōwhiritia ngā iwi o te motu, ka whaikōrero, ka kōrerotia ngā kaupapa nui o te wā. Ka wānanga rātou? Āna, he āhuatanga nui hei whakaū i te kotahitanga. Kotahitanga, k, k, kotahitanga. Ka whakahaere hoki i te tikanga o te kawe mate, arā, ka kawea e ngā whānau ō rātou mate kia tangihia, kia mihia. Kātahi te tikanga ātaahua ko tērā. Hā, koia e Hura! Ko te Kīngitanga tētahi kaupapa e whakakotahi nei i ngā iwi maha o te motu. Ka tū hoki ētahi kapa haka ki te whakangahau te iwi. Kapa! K, k, kapa! Umm, kei te tika koe e Pipi. Ko te waiata me te haka tētahi o ngā kaupapa nui o te Koroneihana. Uaa! Umm, he mea nui te whakatū kaupapa e kotahi ai te iwi e hoa mā. Nā ngā iwi o te motu tonu te Kīngitanga i whakatū. Pōhiritia ngā iwi ki te Koroneihana hei whakanui i te Kīngitanga. Ngā iwi o te motu kia kotahi rā. Kotahi te. kākaho ka whati. Ki te kāpuia e kore e whati. Koinei te tūāpapa o te kotahitanga. Ngā iwi o te motu kia kotahi rā. Tamariki mā, hmm, kei hea rā koutou? Kua hoki tātou. Kia pai mai hoki tērā haerenga. Āe marika! Kei te mahara koe ki te pū o te rā? K, K, Koroneihana, K, K, Kīngitanga, K, K, Kotahitanga! Ka wani kē koe e Pītau, ko K te pū o te rā. I pai ki ahau ngā kōrero mō te Koroneihana. Whāia te kotahitanga e hoa mā. Tērā te tongi a Kīngi Tāwhiao ki te kotahi te kākaho ka whati. Ki te kāpuia, e kore e whati. Hei konā rā e hoa mā. Kia ora Te Māngai Pāho, tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!